Misalnya orang menekuni ilmu hadis, ini yang masyhur itu ada hadis masalah misalnya. Man sholat tarawih fil yaumil awal kana lahu mislu ajri Adam, terus fil yaumil tsani kaya Idris. Bareng Nabi ini mau selawe, bareng 6 likur mulai bingung kan. Mergo nak Rasul sing wajib diapalo selawe, tarawih pinten? 30 kan butuh Nabi 5 lagi. Iku cara ahli hadis mampu langsung gak ngandel. Itu mesti wong soleh-soleh lugu sing kampanye fadhilul tarawih. Tapi dia lupa sampai mengistilahkan Nabi dawuh man sholat tarawih fil yaumil awal itu jelas masalah. Fa inna ahla sirah ya'rifuna jami'an awalam man sholat tarawih itu Umar. Jadi Nabi ngendikan tarawih itu masalah. Wong istilah tarawih kowe ra Umar, ba'da wafati Rasulillah kok Nabi ngendikan tarawih. Lha iki jenenge teliti secara matang. Iki ora mungkin iki wong ora tau ngaji. Nah, ya orang istilah tarawih itu kan zaman Umar radhiyallahu anhu. Sing gawe gerakan tarawih ya Umar. Kok Nabi komen ndawono tentang tarawih. Nah, tapi nak cara orang soleh seneng deh. Mergo untuk motivasi tarawih. Hari pertama gua ya Nabi Adam. Hari kedua Nabi Idris. Soalnya keren, berhubung keren. Gak mikir ya sokeh ta ora. Nah, tapi nak kita seneliti ahli hadis kan. Iya Nabi ngendikan tarawih. Tarawih itu erane Sayyidina Umar. Itu resiko ngantul wong saleh ora ahli ilmu. Tapi kesudahan wong saleh ora oleh kuat. Tapi khusnudzon teman-teman urusan kala Rasulullah ya goblok, kadang ora tau ngaji gitu. Sedangkan kalau mbek Mas Arif ya suudzon ya kadang khusnudzon banyak ora jelas. Jadi wong sak tepake ngono. Anut ati ya ngomong ora jelas-jelas ini. Tapi ora jelas ya ora apa-apa. Sing jelas itu fadhole Allah mbek rahmate Allah. Nah, manusia ya ora tau jelas. Biasa wae liyane nabi, liyane wali ora pati jelas. Tapi sing jelas itu fadhole Allah. Jadi ahli hadis itu tahu. Jadi istilah yang zaman Nabi, kalau begini mungkin dan itu ya benar. Mangko Ramadan imanan wahtisaban. Itu benar karena Nabi dulu mengistilahkan serius di Ramadan itu ya qiyamu Ramadan. Tapi kalau istilah tarawih orang tahu semua itu era Sayyidina Umar. Sehingga misalnya kok sampai ujug-ujug pidato gue tarhib ben wong seneng tarawih terus muni qala Rasulullah man sholat tarawih. Cara wong sahih hadis iya Nabi kok ngendikan tarawih zaman tarawih. Tugale muni ngene. Dawuh Kanjeng Nabi, nek aku pengen barokah melok mahat tahlil. Piye kok ngono? Nabi kok bakas matal. Nek iso ning kencong, piye kok bakas kencong bae. Ribet kan? Jadi ahli hadis itu dari segi bahasa saja ini sudah masalah. Jadi makanya kalau suwun gitu, jadi sampean jangan pernah iskal sama sesuatu yang di ilmu hadis itu lazim kayak tadi. Seorang ahli hadis diulang-ulang itu seneng karena menunjukkan ruwatu hadal hadis apa kasir, apa rawinya itu napa banyak. Tapi kita yang nggak nekuni kadang iskal. Apa sih gunanya ditekror wong lafadznya sama? Kalau sama ngaji Bukhari satu bab kan lafadznya sama. Nah itu nak sama nganti takok ngono langsung diskualifikasi. Gak lulus ma'atali ya ahli hadis. Serap potongan ahli hadis. Karena bagi ahli hadis itu wilayah yang lazim. Seperti itu wilayah yang lazim. Karena kalau hadis itu diulang-ulang dan rawinya banyak, barokahnya itu hadis ini hadil ahadis kharajat an hadil gharabah. Karena rawinya banyak. Dan misalnya Mbah Mun itu yang punya ngendikan yang kontroversi. Tapi rawinya banyak, kita harus percaya. Paling banter kita ngubah maknanya. Hamlu hadal qaul atau hamlu hadil fatwa atau apa pada maknanya gini. Masyhur kan Mbah Mun ngendikan zada khusyuan zada jalan. Itu kan kontroversi secara teori. Masa orang khusyuk jadi tersangka? Kamu kan gak terima sebagai orang yang bekalnya hanya khusyuk, mesti kan ya gak terima ya. Tapi masyhur Mbah Mun ngendikan manis zada khusyuan zada jalan. Kita kan cara sing ngendikan Rabamun kan ya banyak yang komplain lah. Masa orang khusyuk kok dikritik? Padahal khusyuk itu artinya orang yang takwa sama Allah, yang melakukan perintah Allah, meninggalkan larangan. Nah, berhubung ini riwayat sahihah karena rawine lu mutawatir lu, wae sing nate ketemu ya. Wong nganti kula nu santrine Mbah Mun, nganti alumni cek takok-takok. Mbah Mun sing ngendikan ngono tesih sampai akhir hayati tak takok. Namno dimansuh. Ini cek ngendikan zada khusyuan zada jalan.
Sampai ada seorang kiai kena takokno teng Mbah Mun. Gus wis sampeyan parek Mbah Mun takokno. Kalau saya takok aku sing jawab aku mondok mulai cilik nganti saiki ya. Iku khusyuk artine Jawa. Wong bekar-bekar dilek-dilek iku khusyuk. Ora kok khusyuk sing Quran qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Nak khusyuk Arab iku pancen kalimatu madkhin. Mergo maknane imtisalul awamir wa jinabun nawahi. Lah nak khusyuk pondok ya wong ora tau sinau tapi ketemu wong dilu. Wae jam belajar gak bawa kitab yo dilu. Nah itu kok khusyuk kan. Jadi itu kalau riwayatnya sahihah kok lafadznya maknanya kontroversi lah. Ini yang perlu diteliti itu hamlul mana. Ya kira-kira ngono kan hadis. Sama hadisnya Nabi kadang secara zahir lafadz itu masalah. Secara zahir oke. Cara bahasa saiki kontroversi. Tapi nanti ulama yang tahu hamlul hadal hadis. Ya mau misalnya Nabi ngendikan gunanya apa poso nak mau untuk lesuk tok ra ditampa pangeran. Gunanya apa poso nak ora tau ngrasani. Kan enggak bisa terus nak ngono nak iso ngrasani aduk ora poso enggak bisa seperti itu. Lafaz-lafaz yang seperti ini kita tahu betapa Nabi inginnya wis poso lesu, poso ngelak itu wis kadung direwangi kangelan mbok untuk ganjaran. Ganjarannya jangan dibatalkan oleh ngrasani dan melakukan hal-hal yang buruk. Ojo kok terus malah ke bantah hadis. Hadal hadis nunjukno nak ngrasani batal poso. Terus kowe ngarang fikih baru. Min mufsidati shaumi al-ghibah kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya jaget bento orang sembrono. Akhirnya terus gawe daftar baru. Muftiratu shaumi ora kok mangan ngombe tapi apa? Ngrasani yo diguyu wong akeh. Saiki kiai ini murid goblok niku piye wis sekolah. Nah kalau ada lafaz-lafaz seperti itu tugasnya ahli hadis itu hamlul makna. Maknanya arahnya kemana? Bukan menunjukkan hibah itu tufsidus sauma, tapi tufsidu ajras saum. Tapi pasannya tetap wajib, ya tetap sah. Jadi saya ulang lagi ya. Jadi begitu seterusnya sehingga sampai nanti terbiasa. Tapi saya pastikan di antara keramat Imam Bukhari selain menekuni ilmu itu secara serius, itu dulu di era dulu kalau cerita, ampun dipakai ukuran sekarang. Dulu itu nggak ada ulama yang sudah diakui ulama zahir yaitu konsensus. Ulama zahir itu kalau dulu pakai konsensus, dulu nggak ada MUI, nggak ada Kemenak, adanya apa? Konsensus. Setelah diakui sekian ulama karena kualitas ilmunya, itu terakhir itu diakui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu itu begitu semua. Nah, saya ingin ngenteni ulama di legalitas ana ulama ngimpi kanjeng Nabi ya ribet. Wong sing kadang top wae rapati ketemu kanjeng Nabi. Terus ada orang ngimpi ketemu Rasulullah terus mawadu Rasulullah qadamahu illa wa yadul Bukhari qadama Rasulillah maudi qadami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus wonten tiyang ngimpi Rasulullah itu liwat. Lah iku maudi qadamai Rasulillah sing tahu diinjek Rasulillah. Niku diinjek Imam apa? Bukhari sampai sekian meter sekian. Artinya apa? Kanjeng Imam Bukhari ku paspor sampai sing tahu di kersane kanjeng Nabi. Mergo apa? Qadamal Bukhari, dalam anur Imam Bukhari niku ya tau qadamai apa? Rasulullah. Niku maknane uplek corong Jawa iku uplek. Berarti terus Imam Bukhari beto khirbah, beto besok kecil. Yudafiu an Rasulillah. Setiap ada orang yang mengganggu Rasulullah mau dikam atau diapakan oleh Imam Bukhari. Jadi sengaja mateni Nabi atau melukai Nabi dikam Bukhari. Terus ulama zaman itu kabeh nakwil. Imam Bukhari itu hadisnya persis di kersane Nabi. Mergo qadamuhu yuwati'u qadama Rasulillah. Terus beliau ya zubuan Rasulillah al-ahadis al-maudu'ah. Jadi gue besok itu alamat beliau lah yang menyingkirkan al-ahadis al-maudu'ah yang mencatat asmani Nabi terhadap hakikatnya tidak didawuhkan dari Nabi. Lalu sing nyortir karena sing mengeliminir ini memang Bukhari. Terus setelah ulama dong itu ngono ya berarti hadal Bukhari sing. Nah jadi dulu itu semuanya gitu. Imam Ghazali juga sama dulu. Ketika Ihya itu kontroversi, mangkel wong akeh anyar-anyaran di Cikarang. Begitu tersinggung. Ihya pertama Cikarang bab ulama su. Semuanya gagal. Masyhur awal-awal Ihya yo ono Iqra'u kutubil apa? Ihya masyhur di awal-awal Ihya kan yang melahirkan kontroversi.
Kiai itu senengane ngaji, bareng mau ikhya pertama di antara afatul ilmi itu bab ulama kan terus kiai sing maca kan zaman wong saleh-saleh dhisik koyo tersangka meneh wong saiki sing maca kan ribet. Tapi wong sing ngarang wong keramat kan masyhur kan, ada yang bakar ikhya, ada yang fatwa orang enggak boleh baca apa zaman itu loh, saya ulang bisa cerita itu zaman itu. Tapi orang yang bakar ini ya wali. Berhubung wali sing didik itu langsung ngaji Nabi. Cara ora wali malah dibaro kayaknya. Masyhur ngipi ketemu Rasulullah. Di situ ada Rasulullah, ada Abu Bakar, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, semuanya banyak sahabat. Terus setelah itu datang Imam Ghazali bawa ikhya. Hada khosmi ya Rasul. Ini gitu orang yang sering ngeritik saya. Gara-gara kalau mau ngarang apa? Ikhya. Terus masyhur tuh. Hati kitab di kitab ikhya. Baru terus Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali Iqra alayya cek waca. Wa fi riwayatin terus ya Ghazali Iqra. Imam Ghazali baca, Rasulullah senyum-senyum seneng. Intinya Rasulullah terus salah ning ndi kok nganti ana wong nyalahno kitabmu. Akhirnya terus masyhur kan. Terus fa'amara Rasulullah alian napa ayat riba bisauti ning gone napa zahra hadar rajul yamane terus wong iki dijilid di nyontoro saiki dibedheti ambek Sayyidina Ali. Terus istaswa Abu Bakar lha niku dene tangi turu asarusia kesehatan geger. Wes kapok tenan sing ngadili ora keamanan pondok Asuniyah. Kanjeng Nabi sing nazir. Nah sing nazir pondok kadang keamanannya sing nyun sewu kadang sentimen. Kadang seringnya ya bener tapi seringnya nek sing nakal kanca pleke bebor roh kok. Niki mboten ngritik fakta. Seminggu pondok ya padha wae wis. Nah sing salah kok ora ndok musuhe pupet sampai atasan. Sing salah sing ngutangi dekne bebor roh. Atau sing di adik ayu pokoknya sing prospek ya. Ayo sapa sing keamanan wani nakzir wong sing adike mbok incer. Ayo ora usah sok suci biasa wae. Mani ora wani saleh tenan. Utawa nakzir wong sing biasa salam templek mbek kowe 200.000. Kepen mateni rezeki ya. Maksudnya nak salah biasa, nak salah nemen yo. Nek konangan wong akeh ya bener. Nek isik kowe tok sing menangis mesti dalil man satara musiman satara Allah. Lah sing salah musuhe iqamatul haqqi wal adl. Bareng sing salah kronine man satara musliman satara entuk dalil. Terus kadung pinter. Kadung pinter. Walhasil akhirnya dia wow terus ulama niki terus tobat terus memaklumatkan bahwa kitab Bukhari itu kitab yang luar biasa. Riyen dia ada Imam Bukhari ya sama masyhur. Sing ra percaya beliau ya banyak. Jami'atu ahli hadis liyam tahinu al Bukhariya. Terus faqallabu al asanid kada wa kada masyhur. Jadi wong ra percaya ku yo oleh wong pertama debutan ora. Akhirnya ada 100 ahli hadis ngetes Imam Bukhari rawine diwolak-walik, hadisnya diwolak-walik. Terus farad dal Bukhari, Imam Bukhari bisa mengembalikan rawi hadal hadis pada tempatnya, lafaz yang diacak juga dikembalikan pada tempatnya. Terus fa'ad anulahu bita'dim senda itu terus mereka baru mau tak. Saya kira kedarane ahli hadis gampang. Direktur Mahatali lulus status ahli hadis aman. Sing ngeben koreksi kowe sapa durunge serangan ndel mau iku formalitas saya kok dites. Dites tak kebal wa minkum tak kebal dari. Mulane gurune ya aja dites sing sekolah ya aja dites. Supaya wae lulus berdasar kasihan sudah tua lulus. Ini wis tembok budi mawon pertimbangannya atas nama rahmat Tuhan yang Maha Esa. Di sini ku boten ribet riyen sampean tak critani. Imam Bukhari salime ngoten dites ambek ulama ahli hadis 100. Yo kula contohno misalnya contoh ringan ya sing sampean menangi. Aku ngaji Mbah Mun ngaji Mbah Hasim ngaji Mbah Karim, ngaji Mbah Mahfud diwolak-walik. Lah kan cara wong sing ngerti sanad kan bulet. Wah ngawur wong iki. Mestine iku Mbah Mun ngaji Mbah Karim, lagi Mbah Hasim, lagi Mbah Mahfud, lagi Said Abi Bakar Sato. Nah tapi misalnya ana wong terus mau amal bagi yang ahlinya kan ngerti banget.
Suatu saat misalnya wong wis lali sampean terus ana wong muni ngene. Mau dhisik ngaji Mbak Johari ngaji kesadit. Terus ketemu karo wong sentro kan. Piye anak dadi bapak jajan. Nah kira-kira ahli hadis tahu betul. Tahu betul rawi. Makanya kata Imam Bukhari, saya tidak membaca satu rawi kecuali tahu lahirnya, tahu wafatnya dan tahu generasinya supaya sanad itu tidak kolak. Banyak loh nyuwun sewu orang yang menganggap Mbah Hasyim itu seniornya Syekhona Khalil karena sekarang Mbah Hasyim lebih terkenal karena Hadratus Syekh, pendiri NU. Tapi kita kan terus kudu dulu karena kita ngerti Mbah Hasyim ngajine mbek Syekhona Khalil bukan sebaliknya. Lalu beli ahli hadis ngerti banget. Lalu ketika Imam Bukhari rawi diul awalnya ya banget ngerti ini wong kita saja tahu, artinya kita saja kalau di era kita kan kita tahu. Misalnya saya sampai saya Zabidi kan siapa? Ya saya Mbak Mun, Mbak Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Mbak Mahfud Termas, Mbak Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Beliau ini menangi Sayyid Nabi Zabidi Sohibul Ithaf. Itu kan misalnya buat wali. Gak wong selaro Mbak Abdul Manan, jadi Mbak Iku. Mbak Fakih Mas Kumambang ngaji Mbak Abdul Manan. Bar itu ngaji Mbak Abdul, ngaji Mbak Mahfud. Mbak Mahfud itu butuhnya Mbak Abdul Manan, Mbak Abdul Manan barane ngaji Mbak Mahfud. Nah kira-kira seperti itu judes. Warang Imam Bukhari itu darahnya hadis semau salah, mestinya rawi iki makan mau salah, mestinya ini. Dulu kenapa Imam Malik menamai kitabnya Al-Muwatta? Itu juga begitu. Setelah beliau nulis Muwatta selesai, aradtu kitabi hadza ala sab'ina faqihan min fuqaha al-Madinah. Fakulluhum wata'ani fasammaituhu Al-Muwatta. Kitab ini saya tulis, kemudian arad itu tak tasihkan ke 70 ahli hadis. Fawa ta'uni, semuanya menyetujui. Wa ta'a yu'ati umu wa ta'atan itu setuju. Makanya fasammaituhu Al-Muwatta yang disetujui. Sampean gak cukup ngerayu gurune, disuwan-suwani terus enggak ya cerita nak wong tuamu meh mati wo piye dulurmu akeh terus ning desa sing calon kiai kuwe tok mosok boten jenengan lulusno. Kiai biasanya pengapesan, bungsu diteror niku pengapesan. Wis lulus. Ora usah dites ngono, dites ora lulus tenan cara model napa? Zaman siapa? Imam Bukhari. Terus riyen niku ada era di mana pentasnya itu langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ceritanya Imam Bukhari ge ngoten, Imam Ghazali ge ngoten, Imam Nawawi ge ngoten, Syekh Abu Ishaq sing aran Muhadzab ge ngoten. Jadi beliau debat dengan seorang ulama, Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi. Dulu itu Rasulullah tengipi ini ku ngendikane kados ahli fikih, tidak pakai bahasa Rasulullah yang kita kenal. Walhasil sing rival debate Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi sing aran Muhadzab. Niku ngipi ketemu Nabi, doa dawuhe Nabi wal haqqu ma qala Syekh. Jadi kayak bahasa fikih. Wal haqqu ma qala Syekh. Mulane Syekh Abu Ishaq Asy-Syirazi ora darani alim alamah, darani Syekh. Mergo dekne samani Rasulullah Syekh. Aku iku bangga mergo ngipi iku Nabi nyeluk aku iku Syekh. Mergo pas debat mbek kancane Nabi ngendikan al haqqu ma qala Syekh. Maksudnya Syekh Abu Ishaq. Nah saya ini misalnya legalitas kiai ngenteni kiai angkatan ngipi ketemu Nabi, ora ono sing dadi kiai yo. Ketemu Sunan Kalijaga ngipi ora mung nang iki Nabi. Jadi ini cerita-cerita ilmu apa? Hadis. Terus pembukuan pertama itu yang secara resmi, secara masif, secara nasional itu disuruh oleh Umar bin Abdul Aziz, yang disuruh itu Imam apa? Zuhri. Ketika tasjik penyemangat ini berlebihan malah mengakibatkan sahihil hadis wa sakimiyah. Ini Dawud Said Muhammad ada masalah baina sahihil akhbar wa sakimiyah wa nasiyah munsuhiyah. Terus Imam Bukhari berkomitmen hanya menulis yang sahih. Itu di banyak riwayat dikatakan Imam Bukhari mendapatkan 16.000 hadis. Itu mensortir dari 600.000. Seorang lagi mensortir dari berapa? 600.000. Just kayak rawi tentang Dawe Mbah Hasyim misalnya. Utawa sejarah Syekhona Khalil itu sing sahih mbek ora cara mbok sortir mbok karek piro. Karena santri sing ora tau sinau.
Ya kok sampean barang itu sebagian ya ora tau seneng sinau. Riwayat dadi dhisik bahasa rapati ngaji. Kok ngedusi pitik Syekhona Khalil, mulai alim bae wis alamat rawine wis. Kok khidmah tok wis. Niku jek usum riwayat ngono-ngono. Tapi mesti rawine iku masalah. Kemondok ora pati seneng sinau, senengane ngubah model kiai ini. Rawine mesti ngono, bahasa mesti ngaji. Jadi ngotor-ngotor kan seribet kan. Mau langsung senang ilmu lagi nih. Biasa mondok ini Syekhona Khalil mau 3 dino. Orang 3 dino mau sedino dikurungi jari jago terus dicolok terus dadi wong alim. Kode iki mesti jenis pengkhayal ilmu lagi nih. Tapi nak rawine wong sing sregep ora bakso nek kono ku suwi. Maknane jalalen min awali hatta akhirih. Wes wae geger dhewe. Iku ora riwayat iku nyritakno watakmu. Dadi kok ora tareh iku, cerminan watakmu mbek khayalmu. Lah yo kita dengan Syekhona Khalil baru beberapa generasi kuwi rawan pembelokan apa? Sejarah. Apa meneh periode sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane kula setuju ada ancaman itu setuju. Mangkat dzaba aliyah muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Mangqala malam akul falyatabawa maq'adahu minan nar. Nabi itu orang yang sangat hadis. Tapi di konteks ini beliau mengancam, siapa yang bohong mengatasnamakan saya, yang sebetulnya saya tidak mengatakan itu, dan dia sengaja, falyatabawa maq'adahu minan nar. Dia sama juga pesan 1 tiket masuk apa? Neraka. Itu gak lazim loh Rasulullah mendikan kitanya, beliau orangnya kan halus, gak biasa ngancam-ngancam gitu. Tapi memang betapa bahayanya mencabut. Ini betapa bahayanya. Nah, misalnya kuabes, misalnya kiai Indonesia terus muni ngono kabeh. Bahasa ora tau sinau, ora tau ngaji. Gara-gara ngrumat pitik wa Khalil terus alim alama. Oh, kabeh kiai tak kon tuku pitik yakin. Santri 1000 tak tukono pitik apa? 1000 sakon rumah alim kabeh beres, ora usah mahatali, ora usah naik kelas, ora usah muka fadl. Artinya betapa bahayanya riwayat kalau bohong kan menjadikan kebohongan publik sing akibatnya bisa fatal. Paham ya? Maksudnya kalau ibu perbandingan betapa banyak al-kisbu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, betapa. Karena tadi ini mengatasnamakan orang yang sangat sakral. Paham ya? Terus niki mukaddimah ilmu hadis terus jenengan bender saudari dulu setelah memenuhi kualifikasi ilmu hadis niku riyen legimit tatoren utawi yang melegimiti asli langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, boten yang lain. Nggih kula wacana sekedap niki tabaruk kalian Mbah Mun. Kula wacana halaman 20. Kersane niki kula sukakno jenengan sebagai penghormatan kula teng Gus Yone milik Za teng Mas Arif teng menunggu keluarga sedanten teng Ngencong. Fin. Ya kita pun yang lemari makan pol kotor. Kan urutan juga kemarin itu yang bawa keluar kemarin itu bawa nomor kali dosa okay? Niki kalau ingin rembukan kalian Deza, kalian Mas Arif tentang manhajnya Mbah Mun. Sebenarnya buku ini tak tulis ketika Yai masih sugeng. Terus niki sambil bentuk takdim kula teng saiki Nabi Memun. Nggih sing boten gadah pun boten sane mak mengke digandakan di sana di Asuniyah. Semua kiai itu kan sepakat amar ma'ruf nahi mungkar itu wajib. Tapi manhaj guru-guru kita cara nahi mungkar itu santun sekali. Dan itu terus jangan kira beliau-beliau itu tidak melakukan nahi mungkar. Di halaman 20 ya, kalau waca ya. Mohon kepanggil ya, Pak Inkultan ya. Ini kita ikhyan. Fa in qulta fa aqallu darajat fi idhari bughdi al-hajr wal i'rad wa qat'ur rifqi wal i'anah. Fa hal yajibu dzalika hatta ya'siyal abdu bitarki fa aqul
la yadkhulu dzalika fi zahiril ilmi tahta taklif wal ijab. Fa inna na'lamu, ini dawuh Imam Ghazali, fa inna na'lamu annal ladzina syaribul khamra wa ta'atu al fawahisha fi zamani Rasulillah sahabah maka nu yahjuruna bil kulliyah bal kanu munqasimina fihi milaman yukhlidul qawla alaihi to yukhlidul qawla alaihi wa yuzirul bukhdala wa ilaman yuridu anhu wa la yata'aradulah wa ilaman yang duri ilaihi bi ini rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Ya benar. Terus gini ya, ketika melihat kemungkaran zaman Nabi itu ada 3 kelompok. Yang satu kalau melihat temannya syaribul khamri atau tukang tombok, awalnya ahlul maksiyah. Yang satu memperlihatkan benci. Terus yang kedua ada kelompok sing yuridu anhu wa la yata'arrad, dorong Jawa gak melok. Tapi ada kelompok ketiga dan ini yang dipraktekkan Wali Songo. Wa ilaman yang guru ilaihi bi'ainir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Nah, tonggo maksiat itu bawaannya malah sayang. Tapi sayang dengan niat berproses mengentas. Mergo cara Jawa nak ditegur cara keras malah nemen. Adat kita itu nak ditegur cara keras kan malah nemen. Artinya apa yang dilakukan Mbah Maimun beberapa guru kita yang dengan orang nyun sewu maksiat tambah sayang itu bukan tambah dalil, ada dalilnya. Zaman Imam Ghazali sudah menganalisis sahabat, kelompok ketiga itu wa ilaman yang guru ilahi bi'ainir rahmah wa la yu'athirul muqata'ah wa taba'ud. Fahadhihi daqaiqu diniyah takhtalifu fiha turuqus salikin li tariqil akhirah wa yakunu amalu kulli wahidin ala ma yaqtadi haluhu wa waqtu wa muqtadal ahwal fi hadil. Jadi intinya itu kan relatif. Ana wong nak ra diamuk malah nemen. Tapi ya ana wong nak diamuk tambah nemen. Ana wong nak disayang tambah lama. Ana nak disayang mari. Itu kan gak jelas. Kaya watake sampean kan gak jelas. Maksudnya ana rai nak diamuk itu terus jadi soleh. Ana rai nak diamuk malah minggat ke terminal. Kan jelas. Maksudnya dari Imam Ghazali itu ora usah berdebat, itu masalah muqtadal hal. Lan Mbah Mun tak koki Mas Arif lek sak dalil ya ora ono dalil-dalil lan aku ke Jawa, pokoke sing pas ning Jawa ngene iki. Lah itu mewakili takbir Imam Ghazali muqtadal hal. Ben maksudnya ben sampean ro bahwa makhtaruhu masyayikhuna minal manahid kabeh ono napa dalile Mas. Ngono tok buta kula. Karena kula niku zaman Yai Sugeng sering saya aku balik ento takbir ning Ikhya engko sing ijek enom. Aku tahu maca tapi aku wis tuwa. Terus tak cari terus tak tunjukkan apa sing jenengan kersakno niki yo ya iku. Jadi terus kowe darani kiai NU atau kiai pesantren uga nahi mungkar. Mereka ya nahi mungkar tapi dengan cara sing khas muqtadal hal wal waqt. Cara sinten Imam Ghazali iku daqo iku diniyah tahtali via turukus salikin. Jadi ya sudahlah seperti itu. Kita sebagai kiai kan roh. Ono potongan santri nak ra diamuk iku gak mari. Ono potongan nak diamuk terus pamit boyo, kepingine ning terminal. Ono potongan iku nak dikake imangan mari, nak dikandani tok gak mari. Sing ribet cara santri ngandani mek nyangoni mandi nyangoni kan. Lah iku sing ditut Mbah Mun, jane dari Mbah Mun paling mandi wis nyangoni iku cara wong Jawa. Ngene rata-rata kiai ya lomo. Kok ngandani mek nyangoni. Sampeyan tak kon sregep tak amuk, mbek tak dik 100.000 sregep gampang ndi. Gampang disangoni kan? Apa terus sampean matri nggih Mbah jujur wae. Jawe ya nggih. Terus riyen niku wis wong kathah wis dunya wis mau kula cerita sampean ngerti nak apa yang dimanhatkan Mbah Mun, ya Gus Adit sedanten Agus Solah, ya Johari Leza sedanten sanak-sanak sedanten keluarga besar Mas saya niku kabeh ono ilmune. Dadi nek ana kiai kereng yo oleh wong dhisik yo ono man yudhirul buhdata man akhladalahu alqaula. Dene ambek bocah santri no akal ku bawaane ngamuk yo ono takbire. Mulai dhisik yo ono sing jenis wa ilaman yukhlidul qala alai wa yudhirul buhdala. Ya sing halus lah ono sing ra melok-melok. Karepem. Karepem ono loro, ono sing mergo saleh, ono sing mergo aku mikir kredit ribet. Mikir masalah dhewe ribet kok mikir wong. Mikir murite. Pemene sing wis waya-waya wis malah ra kober mikir wong wis. Ya ora sapa wae, semono sing duwe kredit, di bojo ngamuk, pemene akeh. Nah, kalau nu mergo sibuk, wis ra kober mikir santri. Tapi kalau soal ngene, kalau mulang terus. Kalau belum pernah ngaji libur. Wis masuk kalau kesel nggih mulang.
Tapi yang jelas dawuh Mbah Mun niku aja geman muqatha'ah. Piye iku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna tafriq bainal ahbab min mahabis syaitan. Nah ana kiai putus hubungan mbek santri perkara santri iki nakal setan iku keplok. Mergo iso misahkan santri mbek napa? Ambek kiai atau kiai mbek murid. Jadi kalau nanti matas terusane takbir niki fa inna tafriq bainal ahbab min mahabis setan. Nanti kiai masuk kereng lah ora kepengin pedhot, sing alus ora kepengin pedhot. Mergo setan terus sukses. Misahno umat Nabi sing calon wong saleh gara-gara iki nakal terus sing saleh ngamuk terus pisah. Nah, mulane kelompok ketiga iku wala yu'athirul muqatha'ah. Wis ngamuk-ngamuk lah metodene apa wae sing penting aja diakibat muqatha'ah. Itu yang enggak boleh. Cuma syurian basal kita terkenal ngeneng. Nabi ngoten niku ditakok-takokno. Jadi karena enggak ada lah kiai kita yang sekereng apapun, sing ngeneng apapun, ora ono sing ngepen muqatha'ah ambek napa murid. Niku pastikan gitu. Karena ketika terjadi tafrik niku min mahabis pon niku mawon niki tuwa wacana niki kitab Hadis Sari Muqaddimah Fathul Bari nggih wau namun kula waca mawon Arabe ben sampean ngertos napa kehebatane napa Imam Bukhari. Jadi nak ngrasani tiyang niku tidak punya akibat kebencian karena hanya untuk kepentingan al-jarh wa ta'dil. Nah, wong saiki ngrasani kan tok ati tenan terus jadi gedeng tenan. Oh iku amatir niku ora oleh ngoten. Jadi misalnya kula ditakoki tiyang, anak-anak matali jurusan hadis iku layak gak dadi rawi hadis padahal wis sarjana ahli hadis. Mesti zaman kula potongan sekolah ngono. Ora layak misalnya. Tapi aku muni layak iku ora kok terus ora takzim sampe tetep takzim. Mau orang kepengen kualifikasi ahli hadis sudah dimerosot menegu, ini mungkin tok. Jadi orang berakibat. Lo kalau Allah misalnya nonton kok pulau misalnya, Gus Bak sikoh tau orang, kalau bisa seneng dijawab gak sikoh, bukan masalah. Tapi aku mau nunggu kesakralannya kala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu terlalu sakral, sing layak muni kala Rasulullah dan kualifikasinya itu ketat. Yo soleh, yo alim, yo ralalinan, yo rakasusan. Mau ngonotok tujuannya. Nah tentu kualifikasi ini kan yang memenuhi itu kan kecil kan. Sing liyane tidak. Tapi mengatakan tidak itu tidak dalam rangka tangkis, tidak dalam rangka tahkir, ngenyek atau nyepelek. No, mau iki terjaga. Ngoten tok ora kok perkara. Ya perkara tahkir, perkara. Niki jelas sampean. Jadi Imam Bukhari niku masyhur itu terus inna manarwi dzalika riwayatan walam naqulhu min indina anfusina. Terus kedua ngendikane beliau Sannaftul jami' min sitti mi'ati alfi hadisin fi sitta asyrata sanatan wa ja'altu hujjatan fi ma baini wa bainallah. Jadi beliau mensortir hadis itu 600.000. Niku sing lolos kualifikasi namun 16.000. Itu saja mukarrar. Ngomong mboten mukarrar paling sekitar 4.000 sampai 6.000. Bicara sampeyan 600.000 itu sebagian besar juga ruwatnya itu ulama. Bicara sampeyan yang ora trimo, ngenyek uang hadisku dimartut. Lu kan dia tersinggung. Misalnya hadasani Mas Arif, qol hadasana Mbah Jawawi, hadasana Mbah Jawari, hadasana Mbah Zawi. Adil kok mati. Mati menjadi menungso. Tapi Imam Bukhari ketika ngono iku ora kok niat tangkis. Memang orang ini enggak muni kualifikasi. Karena Rasulullah harus sakral, enggak tersentuh oleh kebohongan publik, enggak tersentuh oleh orang yang tidak ahlinya ngomong kola. Ini tok tujuan. Karena hadis ini akan jadi hujah saya. Maksudnya hujahnya kan Imam Bukhari sedirewangi nglakoni hadis iku mergo yakin iku dawuh Kanjeng jebule kok ketemu pangeran. Oh, ora ri Bukhari iku nabi ku ora ngendikan ngono. Kowe iku salah rawi. Lho aja ribet. Kira-kira ngono Mas gambarane artine wis bener ora ora setuju yo oleh wae wong dunya ribet. Artinya kalau Imam Bukhari meyakini itu hadis itu jadi hujjah baini wa bain. Paham ya? Terus kula suwun lah, terus ilmu itu aja diakibat kebencian, aja diakibat napa nggih tangkis teng tiyang liya, karena kita semua itu tidak pernah sempurna. Tapi ilmu harus sakral. Ilmu itu harus
sakral. Ya mau misalnya mau nyeritakno sejarah Mbah Hasyim karuan alim alama kok jare ning pondok mau ngurmat titike Syekhona. Iku kan ora kok masalah. Nak Mbah Hasyim alim alama yo karuan tapi kok mosok sebab mau ngurmat titik. Maksudnya kan orang ngergani ilmu lah. Ilmu kan apa yang terkenal naduman itu saumbi ka'amal ayabayan dukain wa kirsin pasti barin wa bulkotun wa irsadi ustadin wa tuli zaman. Masa terus digenti saya pokoknya watar biatu dikisah. Lu cara Sayyidina Ali Sugeng kan itu aslinya Dawe Sayyidina Ali cuma tidak dinadomno be ulama-ulama. Iya lah cung aku nyarat nenem kok jadi karek sitok. Ya aku mau ngurmat titik es. Era modern saya radio titik duwene alfa terus ngurmat. Nah anak kiai ini suatu saat dulu sepeda motor kreditan yang ngurmat sepeda kreditan. Ribet kan. Nah tapi ketika rawi ini cerita iki ya tetap kita hormati sebagai santri dia wong soleh. Sing percaya mitos, percaya macam-macam ya kita hormati. Tapi nak muni qala Rasulullah yang kok wong lafat ngene wis salah kok muni. Qala napa? Rasulullah. Bisi hotel jasmi itu sensitif. Mungkin tengah hadis ngaten, ruwiyaan Rasulillah itu rapati sakral. Mergo nganggo segot tamridiannya rapati sakral iso yo iso ora. Tapi nak muni qala Rasulullah istilah apa si hotel jasmi napa? Ada kepastian. Makanya kasta tertinggi yang hadis itu nak riwayatnya menikola Rasulullah. Jebule sing ngomong orang yang enggak memenuhi kuali jas. Wis kamane Imam Bukhari gejar kuat takdil ora kok ngajari wong ngrasani ku mboten. Keliru langsung muni ngono. Mboten. Mau mensortir ben Rasulullah ku sakral ngoten tok lho. Ora kok terus misale Imam Bukhari ngecap ojo percaya wong iki. Terus kowe ora ngutangi wong iki ora sesuk yo keliru. Maksudnya Rasulullah terlalu sakral. Gak boleh setiap orang bilang kola Rasulullah yang tidak memenuhi kualifikasi. Paham ya? Dan sampai ngerti itu kok terus al-mujar kuat takdil juga alasan perasaan wong terus. Paham ya? Terus niki keramat-keramat Imam Sinten Imam Bukhari. Terus wau sing menyangkut